بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ялла, хьона ваша хетар. Дала ший барт цхьа болба бусалба наьха. Бусалба наьха хӀама тоалолба, бусалба наха дикадар хилба. Бусалба наха зулам дӀадалда. Дала йоах Къуръан тӀа: أفلا يتدبرون القرآن, Къуръана уйла юций цар, йоах Дала. أفلا يتدبرون القرآن, Къуръана уйла еш беций, йоах Дала. Даьла къамаьл дий, цу къамаьла уйла юций цар, йоах Дала. ولو كان من عند غير الله, нагахьа санна из Къуръан Даьла къамаьл доацаш, адамий къамаьл из даларе, لوجدوا فيه اختلافا كثيرا, цу Къуръан тӀа дукха башхаленаш корайоагӀаргьяр, йоах, наха. Дукха башхаленаш дий, тайп-тайпара. Цхьаннахьа цхьа дувцаш, укхазахьа вож лодар дувцаш, Даьла къамаьл доацаш, адамий къамаьл даларе, дукха башхаленаш корайоагӀаргьяр царна, йоах Дала. Цхьабакъда из Къуръан цу чухьа башхаленаш ца хиларца, деша, язде ховш воацаш вола умми, умми яхар мала да аьлча, Ӏарбий меттала деша, язде ховш воацаш вола саг ва. Деша, язде ховш воацаш вола пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший заман чухь мел хинна болаш бола Ӏарбий кӀалбуташ, деша, язде ховш воацаш вола пайхамаро хьадена долаш дола Къуръан из Даьла къамаьл да, дизза долаш дола къамаьл да из. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар из бен болаш бола никъ а, цо даь долаш дола хӀамаш а, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо бен никъ а, цо мел даь хӀама а, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба дина пайхамар дог лазаш хиларца а, бусалба дин вай иман дилар сатувсаш хинна пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай жожагӀатенах кӀалхардаьлча бакъахьа хеташ, вай ялсмале дахача дика хеташ хиннав Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча иштта дӀакхайкадар совгӀа, шийна Дала шийна тӀабилла болаш бола мухь наха, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай жожагӀатенах кӀалхардаьлча бакъахьа хеташ, вай ялсмале дахар сатувсаш хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьа вай нийсса даьхача, вай динца даьхача бакъахьа хеташ хиннав Даьла Элча Мухьаммад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай динах кегадалар кхераш хиннав пайхамар. Динца вай нийсхо мача вай, баьхьа вай нийсача наькъа тӀара довлар кхераш хиннав Даьла Элча. Даьла Элчано дуӀа даьд: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь нахаца. ХӀай Веза хинна вола Даьла, са кашах жӀарг ма делахь нахаца, цунна гӀулакх дергдолча. Из фу яхар да аьлча, хӀай Веза хинна вола Даьла, нах нийсача наькъа тӀара баьха-баьха цу керастал тӀа юхатӀа ма багалахь, хӀай Веза хинна вола Даьла, яхар да из. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Абу Бакр Сиддикъо пайхамарагара дийца хьадис да из, Элчано ший валар лазар кхийтташ волча хана пайхамаро аьннар, пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: لعن الله اليهود والنصارى, Даьла наӀалт хилда жугташта, христианашта, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد, шоай пайхамарашта, шоай пайхамарий кашамашка царна Ӏибадат даьча жугташта, христианашта Даьла наӀалт хилда, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла наӀалт яхар из доккха хӀама да. Даьла наӀалт вайна кӀезига хетий, шарӀе ваха шин саг воалл, цхьаннена дув лу ма ца луций. Цхьаннена дув лу шариӀато. Ай, сона сен пайда воалл, сона дув, сона ахча дезий. Воалл, цхьа вайнаьха воалл, кхы нах цӀа мала тӀехьа готта веза цо воалл. Из фу да воалл, из дувнах фуннагӀа тӀа ювах воалл, воалл ций. Шийна ахча хьалуш цо. ЦӀа мала тӀехьа готта веза воалл. Кхалсаго дув луш хилац цо. Вайнаьха законаш да уж, вежарий. Вай вӀашагӀдийха хӀамаш да уж. Бусалба динца иштта дац. Бусалба дино кхалсаг тешал къоабал ца еш моттигаш я бусалба дингахь. Цхьабакъда вайна хеташ дерг дац, вайна дага мел дийхар дац, вежарий. ТӀаккха вай аьннача тайпара дув биа саг, къаьра дув биа саг вий, къаьра дув биа саг ва, из кхоана къематдийнахь Даьла къахетам дӀакхоачаш, массадолча халкъанга дӀакхоачаш хургба Даьла къахетам. Даьла къахетам бий, массадолча халкъанга дӀакхоачаш хургба. Цу дийнахьа хьажа юкъе яздаь хургба дунен чухь къаьра дув биа саг, Даьла къахетамах дог дола саг ва. ТӀаккха къематди ма дий вайна дезаш дар, деций, из ма дий вай лерхӀаш дар, даггара, сагӀаш деш, маьждиге рузбане ухаш, ламаз де гӀерташ, къематди тоаде гӀерташ ма дий вай, деций, вежарий. Цудухьа къематдийнахьа хьажа юкъе яздаь хургва из саг, Даьла къахетамах дог дола саг ва из. ТӀаккха Даьла наӀалт аьнна саг мишта ва тӀаккха? Даьла наӀалт аьнна саг ва Дала ший къахетамах гаьнаваьккха саг ва из. Дала наӀалт аьнна саг вий, Дала ший къахетамах гаьнаваьккха саг ва из. Цудухьа цхьа атта хет-хетац, вай дукха со дукха вай, вай лега, Даьла наӀалт хилда хьона, хьона аьнна кхаьча, со дукха вай дувцаш вай цхьа атта хет. Атта хӀама дац. Даьла наӀалт яхар Дала ший къахетамах гаьнаваьккха саг ва из. Даьла къахетам дӀакхоачаш хургвола саг вац. Цудухьа пайхамаро йоах: لعن الله اليهود والنصارى, Дала наӀалт аьннад йоах, Даьла наӀалт хилда йоах пайхамаро. لعن الله اليهود, Дала наӀалт аьннад жугташта, христианашта, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد, шоай пайхамарий маьждигаш, шоай пайхамарий кашамашта маьждигаш детта, царна Ӏибадат даьча жугташта, христианашта Даьла наӀалт хилда аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар вай дагадоаккхаш хиларах тара пайхамара из вайна белгалдаь, белгалваь воацаш аьлар-кх вай, Абу Бакр Сиддикъ паччахьа оттавергволаш хилар, пайхамаро хӀаьта а, цун иман диста-диста, кхыболаш болча пайхамарий, асхьабий иманаш диста, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, паччахь вайтав. Паччахь витав пайхамаро шийна тӀехьа. ТӀаккха доккха хӀама да, хӀаьта бусалба наха доккха хӀама да. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «عليكم بسنتي», са суннат да шоана. Цхьа хьадис кхоачам ба бусалба наха. Уж пайхамара асхьабаш бий, уж лелха безаш хиларе, цар мел чӀоагӀа цар даь хӀама доккха хӀама долга бусалба дина, цар даь долаш дола бусалба дина доккха долга цхьан хьадисагахь кхоачам ба. МалагӀа хьадис да аьлча, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «عليكم بسنتي», са суннат да шоана аз дуташ. Пайхамар дунен чу дӀакъастача хана, пайхамар дунен чу дӀаводача хана. Цхьан дийнахьа пайхамаро, Ӏирбад ибн Сария яхаш пайхамара асхьаб хиннав, цо йоах: «وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة». Цхьан дийнахьа пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хутӀбат ийшар тхона, йоах. Цо йийшача хутӀбатах дагаяьжа дог чӀоагӀъяьр тха, йоах, бӀарг билхар тха, йоах. ТӀаккха аьлар оаха, йоах, тӀаккха: «يا رسول الله، يا رسول الله، كأنها موعظة مودع», хӀай Даьла элча, тӀехьара къамаьл санна ма дий Ӏа ер. «فماذا تعهد إلينا», тхона фу дут Ӏа ер, аьлар цо. ТӀехьара къамаьл санна ма вий хьа, пайхамар, Ӏа деш дола къамаьл, сол кӀоарга къамаьл, дага кхеташ къамаьл ма дий Ӏа деш дар, пайхамар, фу дут Ӏа тхона, аьнна, аьлар. Из маьнга пайхамара аьлар тӀаккха: «أوصيكم بتقوى الله», Даьлах кхераш хилалаш, аьлар пайхамара. Даьлах кхераш васкет ду аз, аьлар пайхамара. Шух дийна висар, аьлар цо, шух дийна висар, «فسيرى اختلافا كثيرا», дукха наха юкъе башха динаш нах къувсаш хургдоагӀаргда шоана. Къувсаш хьа дукха вий, даггара массавар дика къувсаш вий? ХӀай? Дин гӀо деш саг вац, дика къувсаш ва массаварга. Дика къувсаш вий, дӀа мел хьажар дика къувсаш ва. А бусалба нах шоашта фарз долаш дола хӀама кӀалдита, хилча, ца хилча, бе доацаш хӀама тӀехьа баьлар бусалба нах къувса-къувсаш, къеста-къесташ. ТӀаккха пайхамаро аьлар тӀаккха: «فسيرى اختلافا كثيرا», наха юкъе дукха башха динаш корайоагӀаргья, дукха разногласеш корайоагӀаргья наха юкъе, аьлар пайхамара. «فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». Шо даьхараш дий шо цу заманга дӀакхаьчачунна, цу заман чухь дукха нах шоайла бекъабенна, нах къаьсташ, нах къувсаш. Фу къувса хов шоаш, нах къувсаш хьайоагӀаргья, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха оаха вож фу де деза, аьлар пайхамара. Из зама шоана дӀакхаьчаре, аьлар пайхамара, шо дийна долча хана: «عليكم بسنتي», са суннат да шоана. Сай суннат юхе да шоана, аьлар элчано. «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», виъ асхьаб, виъ халифа, вай вувцаш вола Абу Бакри, Ӏумари, Ӏусмани, Ӏали, Даьла раьза хилва царна, цар суннат да шоана, аьлар пайхамара. Вай пайхамара, сай суннат да шоана, цу виъний суннат да шоана, аьлар. Ма масал тӀаккха пайхамара гарга, пайхамара ма масал беза лаьрхӀа. Са никъ ба шоана, цар никъ ба шоана, пайхамара. Мел доккха хӀама да из, дийца, пайхамара са никъ ба, цар никъ ба шоана аьлча, мел масал Дала дика даь нах хиннаб уж. Мел масал дина гӀончий хиннаб уж. Пайхамара адамаш дарий, цар дарий? МоллагӀа адам дарий цо, совгӀат адам дарий цо, дийцарий? Са суннат адам дарий цо, дийцарий, вежарий? Цо аьннад, са суннат да шоана, пайхамара ший суннат да шоана, цу виъ халифа, цу виъ асхьаба суннат да шоана, аьлар пайхамара. «عضوا عليها بالنواجذ», кхалашца хьалацалаш из, дӀа ма хецалаш из. Цергашца багелар фу ду, ай? Оцци дӀайоаккхац, Ӏа кхалашца хьалаьцар, дӀа ма йоаккхац йоах вай. Мехка Ӏа кхалашца багелар дӀаяхьа фу да? ДӀа ма йоаккхац, дӀайоаккхац. Е цергашца багелар фу да, цергашца дӀахьа. Хетар вежарий, цудухьа иштта пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу пайхамаро йоах: сай суннат да шоана, цу виъ асхьаба суннат да шоана, аьнна. Цу виъ асхьабах пайхамаро вайна витаволаш вола цу виъ суннатий пайхамара асхьаб Абу Бакр Сиддикъ. Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттача хана наха юкъе разногласеш яьннай. Нах бекъабенна хиннаб, нах бекъабенна хиннаб, вай декъалуций, масала, цхьа должность саг оттавеш хилча, турк оттавеш хилча, тхьамада оттавеш хилча, бакъ бу, вай вувц имам оттавеш хилча, массане ший хилараш бакъахьа хет, ший тайпан хилараш бакъахьа хет, сона сай тайпан хилараш бакъахьа хет, хьона хьай тайпан хилараш бакъахьа хет, массане ший тайпан вараш хилча бакъахьа хет, хетаций? Цхьабакъда вайна хетар пайда беча. Вайна хетар аьнна, сона хетар аьнна, сона тӀайзадар аьнна пайда бац. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай аьннача тайпара, пайхамаро цу хана башха динаш хиннай наха юкъе. ХӀаранена ший вар оттавар дукха дикагӀа дийцар. Цхьаболчар мухӀажирунаш, мухӀажирунаш бий, хӀижрат даьраш. Пайхамар Маккара Мадинате дӀабахараш, царна шоай вар яхад, ансараш бий, уж тӀаийцараш, царна шоай вар яхад. ТӀаккха Ӏали, Зубайри, уж ФатӀима йолча цӀагӀа гулбенна хиннаб, иштта бусалба нах бекъабенна хиннаб. Цхьабакъда цхьа Даьла къахетамца, Даьла элчано аьнна долаш дола дош хьабаккханна, Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттавар царна. Царна юкъе башхале йолаш, башхаленаш царна юкъе йолча хана вай аьлар-кх, цар аьлар, цар аьннадар цар, фу аьннадар цар, дика да хьа, къовсабелча аьлар цар, тхона юкъера цхьаккха хургва, шоана юкъера цхьаккха хургва, аьннадар цар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Ӏумара из, ер Абу Бакр Сиддикъ, радияллахӀу Ӏанху, Абу Бакр Сиддикъ тхол дикагӀа ва, тха господин ва, Даьла элчанна дукха везаш вар, аз къагӀо ю Абу Бакра, аьнна, кулг дӀакховдадир цо, Абу Бакра кулг хьакховдадаь, Абу Бакр паччахь оттаваьчул тӀехьагӀа аьлар йоах тӀаккха. СаӀд ибн Ӏубада яхаш хиннав пайхамара асхьаб. Из хиннав, из асхьаб, цун цӀагӀа вӀашагӀкхийтта хиннаб, из волча вӀашагӀкхийтта хиннаб уж ансараш яхараш. ТӀаккха из Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттаваь, паччахь оттаваь, йиставаь, хьалбайна чӀоагӀа доккха хӀама да хӀанз, деций? Хьажал, Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттаваьчул тӀехьагӀа наха аьлар, Даьллахьа, СаӀдийна дог датӀаргда хьона, аьлар цо. Вай оалий, Даьллахьа, яхар дӀахозийна, бе дог датӀа лергва хӀанз, оал-оалаций? Вай оал, хӀанз, имаш хьога бӀаргаш дала, наьха дог датӀаргда хьона, оал-оалаций? Из мо аьнна, Даьллахьа, СаӀд ибн Ӏубада вий, цун дог датӀаргда хьона, аьнна. Ӏумара из аьлар йоах тӀаккха, дог датӀа вола валар кхетта еза, аьлар цо. Дог датӀа венна уллаш валар кхетта еза, аьлар цо. Цхьадолаш дола хьадисаш даьхкад, дӀаве из, Дала волва из, аьнна, хьадисаш даьхкад. Ӏумар вий, Ибн аль-ХаттӀаб, цо нагахьа санна ер Даьла Элчано оттаваьв, ер паччахь оттаве раьза воацаш вий из, дог датӀа долаш вий из, ер паччахь оттаваь Дала волва из, аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Хетар вай? ЧӀоагӀа хӀама да, деций? Из дӀаве из яхар, дӀадахе ве из яхар маӀан дац. Цунна тӀехьа деш да, раьза воацаш къамаьл да Ӏумара деш да. Хетар вай? Вай саг веза аьлча, хӀана хьовшаш долаш дайта. Хеташ вай? Харцахьа кхеташ ва хӀама, аш хьона дегаш даг доаца хӀама арадаккха хӀама дувций, дувцаций? Хьона дегаш даг доаца хӀама арадаккха. Хьона дегаш даг доаца дувц наха, лаца хьакъал долча дувц. Хеташ вай? Цудухьа ший вай, дӀаве из яхар, дӀавахе топ тухсун, тур тухсун, аьнна маӀан дац цун. СаӀд ибн Ӏубада вий, цунах Ӏумара из аьннар. Раьза воацаш къамаьл да цо цунна деш дар. Вай оалий, ай, из новкъа хетта вала валаре. Из валар сатувсаш ма яхар, чу хьаяхар дий, раьза воацаш къамаьл деций хьаяхар? Из мо къамаьл да шоана Ӏумара из даьр. Вай Ӏумара ший асхьаб ве аьннадар яхаш дий, хьона дегаш даг доаца дувц ма дий вай цхьаволча. ТӀаккха вай цхьацца хьадисаш хьоахадар из Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттавар, цунах лаьца. Кхы а цу Абу Бакр Сиддикъо ший паччахь оттаваьчул тӀехьагӀа цо даь къамаьлаш, бусалба нахага цо даь къамаьлаш, из мишта хиннав, из Дала мукъ лахь хьоахаду. وأخرج النسائي, имам Насаийс дийца хьадис да, والحاكم وصححه عن ابن مسعود, Ибн МасӀудах дийцад. قال ابن مسعود йоах: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар Даьла кхеле дӀавийрзача хана, قالت الأنصار, ансараш аьлар. Ансараш малаш хиннаб хой вайна? Маккара хиджрат даь, бусалба нах Маккара арабаьха, кераста нах бусалба нах Ӏобахача хана, кӀал Мадинате уж тӀаийцараш ба ансараш. Бусалба наха гӀо деш, бусалба наха мурдаш деш, бусалба наха шоай йолча сискалца дакъа деш, шоай болаш болча исташца бусалба нахаца дакъа деш, бусалба нах чӀоагӀа тӀаийцаб цар. Цудухьа Дала чӀоагӀа лерхӀаме баьб уж. ТӀаккха уж ансараш, цу ансараша аьлар йоах тӀаккха: منا أمير ومنكم أمير, тхона юкъера цхьа паччахь хургва, аьлар цар, шоана юкъера цхьаъ хургва, аьлар цар. Шоана юкъера цхьаъ хургва, тхона юкъера цхьаъ хургва. فأتاهم عمر بن الخطاب, цхьа ма дар аз бакъвар, цхьа кхетар ду, ма дар дац. فأتاهم عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вий, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, цо аьлар йоах тӀаккха. فقال: يا معشر الأنصار, ва ансараш, аьлар йоах Ӏумара. ألستم تعلمون, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, فأتاهم عمر بن الخطاب فقال, Ӏумар вера йоах тӀаккха, уж болча царца къамаьл деш волва, аьлар йоах Ӏумара. يا معشر الأنصار, ва ансараш, аьлар йоах. ألستم تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمر أبا بكر أن يؤم الناس. Ай, шоана хаций шоана, аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, аьлар, ва ансараш, хацарий шоана, Даьла Элчано ламаза хьалхаваьккхар Абу Бакр ма варий? فأيكم تطيب نفسه أن يتقدم أبا بكر, малагӀа ва шух, ши дег чу, шу дӀахьалхаваьнна, цул хьалхаваьнна дӀаоттаргвар малагӀа ва шух, аьлар. ТӀаккха واجتمع الناس, нах гулбенна бар йоах, في دار سعد بن عبادة, кхеташ вац дувцаш, вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, кхы цул дика. Кхета безам бар, кхета безам боацар, цунна тӀера дагадоацар. Имам торговый центре гӀерт, маьждиге гу метташ. Дувцаций? Иштта ша вежарий. ТӀаккха СаӀд ибн Ӏубада яхар цига гулбенна хиннав пайхамара асхьаб, цига гулбенна болаш. وفيهم أبو بكر وعمر, Абу Бакр вар цига, Ӏумар вар цига. ТӀаккха فقام خطباء الأنصار, тӀаккха цу ансараша къамаьл деш бараш бий, уж хьалгӀайттар. فجعل رجل منهم يقول, царна юкъера къамаьл деш аьлар цар: يا معشر المهاجرين, ва мухӀажирунаш, аьлар цар. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استعمل رجلا منكم قرن معه رجلا منا. Даьла Элчано, аьлар цар, аьлар тӀаккха, хьажал, аьлар, Даьла Элчано дийла волча пайхамара ший цхьа саг, шоана юкъера цхьа саг цо использовать вича, цхьа вахийта дале, е цхьа гӀулакх де аьнна, цхьа моттиг хилча, قرن رجلا منا, тхона юкъера цхьа къонах дӀатохар цо цунах. Шо мухӀажирунашта юкъера пайхамара цхьа саг хьаийца, цхьа гӀулакха вахийтача, тхох саг дӀатохар цо. Ма тохарий, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха: فنرى أن يلي هذا الأمر رجلان منا ومنكم, тхона хетар фуд? Ай, укх балха тӀа, бусалба наьха балха тӀа ши къонах тӀаоттавар. Тхьовра пайхамара фу деш хиннад йоах царна? Цар йоах, пайхамара из ший цхьа саг использовать веш хилча, мухӀажирунашта юкъера цхьа саг хьаийца, ший цхьа гӀулакха вахийташ хилча, е цун цхьа болх тӀабуллаш хилча, тхох цхьа дӀатохаш вар цо, пайхамара. ТӀаккха цудухьа тахан хьадой вайца, аьлар, иштта шох цхьа паччахь хургва, тхох цхьа хургва, аьлар цар. ТӀаккха فتتابعت خطباء الأنصار على ذلك, тӀаккха массане цхьатарра иштта къамаьл дийцар цар, йоах, иштта ховш бакъ хет хьона, аьлар цар. ТӀаккха ونحن, тӀаккха иштта аьлар цар. فقام زيد بن ثابت, Зайд ибн Сабит яхаш пайхамара асхьаб, цо хьавӀашагӀъеттар тӀаккха. Из хьавӀашагӀъеттар, цо аьлар тӀаккха: أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من المهاجرين؟ Хой шоана, аьлар цар, пайхамар хӀижрат дечарех юкъе ма хиннавий пайхамар. Пайхамар Маккара Мадинате хьанна дӀавахав? Абу Бакр Сиддикъ дӀавахав. ТӀаккха пайхамар хьаннарех ва? Ай, мухӀажирунех ва пайхамар, веций, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из пайхамар царех варий, аьлар цо, Зайд ибн Сабита аьлар, пайхамар Маккара Мадинате дӀабахачарех юкъе варий? Вар, аьлар цо. ТӀаккха وخليفته من المهاجرين, тӀаккха цу пайхамара юхе вита аьнна волча паччахьа, цун юхе хинна новкъост, цу элчан юхе хинна новкъост хьаннарех вар? Пайхамар дӀабахачарех вар, веций, Абу Бакр Сиддикъ. Ансараш малаш ба? Мадинате бусалба нах тӀаийцараш ба. Мухьажирунаш малаш ба? Маккара Мадинате дӀабахараш ба. ТӀаккха Маккара Мадинате дӀавахар малув? Пайхамар. Цунца новкъост дӀавахар малув? Абу Бакр Сиддикъ ва. ونحن كنا أنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо пайхамара новкъостий дар, аьлар цо. فنحن أنصار خليفته, тхо цу пайхамара цу хана хинна волча новкъостий новкъостий да тхо, аьлар цо. كما كنا أنصار, пайхамара новкъостий тхо хиларах тарра, пайхамара новкъостий новкъостий да тхо, аьлар цо. ثم أخذ بيد أبي بكر, Абу Бакра кулг хьабийрзаелар цо тӀаккха. فقال: هذا صاحبكم، فبايعه, ер ва шун новкъост, аьлар цо, укхунца чӀоагӀо эца, аьлар цо Зайд ибн Сабита. فبايعه عمر, тӀаккха Ӏумара чӀоагӀо ийцар цунца паччахь отташ. ثم بايعه المهاجرون والأنصار, тӀаккха берригаш хӀижрат даь мел бараши ансараши цу массане чӀоагӀо ийцар Абу Бакр Сиддикъа паччахь оттаве волча. وقال ابن إسحاق في السيرة: حدثني الزهري قال حدثني أنس بن مالك. Анас ибн Малика дийцад. قال: لما بويع أبو بكر, Абу Бакр паччахь оттаваьчул тӀехьагӀа, في السقيفة، وكان الغد، جلس أبو بكر على المنبر, тӀаккха шоллагӀча дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ паччахь оттаваь, шоллагӀча дийнахьа Абу Бакр минбара Ӏохайра, йоах. Минбар фуй, е мо минбар, минбара Ӏохайра, йоах, Абу Бакр Сиддикъ. فقام عمر فتكلم قبل أبي بكر. ТӀаккха Ӏумара хьавӀашагӀъетта, Абу Бакра къамаьл дале хьалха, Ӏумара къамаьл дир. فحمد الله وأثنى عليه ثم قال, тӀаккха аьлар цо, Далла хоастам баь, Ӏумара Далла хоастам баь, Далла хам баьчул тӀехьагӀа, Далла ший хоастам баь ваьлча, аьлар цо, ثم قال, аьлар цо: إن الله قد جمع أمركم على خيركم, Дала шун болх гулбаьб шоана, على خيركم صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Дала шоана шун болх гулбаьб шоана, шоана юкъе эггара дикагӀчун тӀехьа Дала шун болх гулбаьб шоана, шоана юкъе эггара дикагӀвар ва шоана, шоана юкъе паччахь эттар. Даьла элчан новкъост вар шоана. وثاني اثنين إذ هما في الغار فقوموا فبايعوه. ХӀана да пайхамарца, пайхамара пещера чу, хӀай, пайхамарца шоллагӀа новкъост вар шоана, аьлар цо, шоана юкъе эггара дикагӀвар ва шоана, Даьла элчан новкъост ва шоана, пайхамарца гӀо деш, пайхамара тӀехьа лаьтта ва шоана, аьлар цо. ХьагӀайтий, цунца чӀоагӀо эца, чӀоагӀо эца паччахь хургволаш, аьлар цо. فبايع الناس أبا بكر, тӀаккха массане а ببيعة العامة بعد بيعة السقيفة, тӀаккха массане а чӀоагӀо ийцар Абу Бакр Сиддикъ паччахь хургволаш. ثم تكلم أبو بكر, тӀаккха Абу Бакра къамаьл дийцар тӀаккха. فحمد الله وأثنى عليه, тӀаккха Абу Бакра Далла хоастам баь, Далла ший хоастам баь ваьлча, аьлар цо: أما بعد، أيها الناس, ва нах, аьлар Абу Бакр Сиддикъа, إني قد وليت عليكم ولست بخيركم, шоана тӀаоттаваьв со, аьлар цо, цхьабакъда шул дикагӀа вац шоана со, аьлар цо. Шоана тӀаоттаваьв со, шул дикагӀа вац со, аьлар цо. فإن أحسنت فأعينوني, нагахьа санна аз дика дой, со нийса дӀаводаш хуле, فأعينوني, сона гӀо делаш. ГӀо, новкъостал де сона, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. Вай чӀоагӀа хӀама деций, вежарий? Шул дикагӀа ва аьнна оттаваь вац со, иштта Даьла ший кхел хинна, Дала ший иштта Даьла бахьанца хьаэттав со паччахь, аьлар цо. Нагахьа санна аз дика дой, сона гӀо делаш, новкъостал де сона. Со дика хӀама де гӀерташ хуле, гӀо де, йоах. Кхетий, вежарий? Фу де сой вайна? Саг дика хӀама де гӀерташ хуле, гӀо де деза сона. Аз со яхац аз. Саг дика хӀама хьаде вале, моллагӀа из вале, хьо дӀахьалха ваьлча, со тӀехьа оттаве, хьо дика хӀама де вале. Со дӀахьалха вале, хьо тӀехьа оттаве, дика хӀама. Дикадар хьаде, бусалба наха пайда хулаш, ший гӀулакх леладе са яхаш. Из ший гӀулакх лелар. Вай оал сразу, оал, эй, ший гӀулакх лелар вар из. Шийна цхьа миллион ахча кхоачаш да цун са тӀера. Оал, е масала да, фу яр, хьо дӀа кхолча найди, хьо цхьа маьждиге де вале яхаш, хӀай, фу яр, торговый центре воалл из. ХӀай? Ай, шоана юкъе ваха везаций со, ва вежарий? Ваха везаций со, хӀай? Шоана юкъе ваха везаций со? Хьай Даьла бакъдар АллахӀ, шоана юкъе ваха везаш вац со. Ваха везац со, укх мехка ваха везаш вац со. Аз ладувгӀаш яхац аз. Ала, хьал цу ладувгӀаш яхац аз. Аз, хьал, валлахӀи, я теркал деш яхац аз. Хьал ма дац, ши безам мел дувций, дувцачи. Цхьабакъда, хьа ша дӀахетар. Ай, дагара иштта дӀаваха гӀерташ, сахьалдаккха мича вутт оаш? ХӀай? Ай, са мел ма ватт, хьо сел хала из сийча. Ай, ваха веза со, укх мехка ваха везаш вац со. Шин дараш сан бераш дац, йоӀ маьре яхийта еза со, со а саг йоалае еза со, укх мехка ваха везаш вац со, ва вежарий. Из арадаьккхар, из яхар малув хой хьона, из яхар ва, наркотикаш йохкараш ба из яхараш. Къаракъ духкараш ба из яхараш. Нах боабе яхаш, ахча телараш ба из яхараш. Уж яхаш бий. ХӀана, цо хьа ца деш бӀеха хӀама дусаргдац, цо хьа ца деш во хӀама дусаргдац, цун дегӀа дикадар дергдац, бусалба наха бӀеха мел дар мара цунга хьадергдац. Цунна фу хет вай хьона? ГӀазкхий цхьа эрсий меттала кица да, хӀарчо илли йоах, мишта йоах цо? ХӀай? Ший бӀехалга хьежжа, наха илли иштта цо яхаш дий цхьа кица гӀазкхий. Цудухьа ше иштта ва из, ше иштта гӀулакх долаш ва из, иштта бӀеха ва из, ше цудухьа цунна хет, хӀа, де Аллахь, аз дер де гӀерт из. ГӀертаций, вежарий? Цудухьа шек хила дезаш да, вежарий. Дала мукъ лой, вай маьждиге ламаз деш. Кхы дар, вежарий. ТӀаккха, فإن أحسنت فأعينوني. Нагахь санна аз дикадар дой, сона гӀо делаш, йоах Абу Бакрас. وإن أسأت, нагахь со галвале, فقوموني, со нийсвелаш. Вай, сона каьхаташ ма язделаш. Ай, паччахьага, муфтега, шоллагӀа сага, кхоаллагӀа сага, юрта эггара дикагӀвар вӀашагӀкхийтте, аьккха ма ахалаш, летка ма ахалаш, письмош ма язделаш. Вай, со нийсвелаш. Хьанийсве со? Со галваьнна вале, хьанийсве? Хетий, вежарий, ай, ваххабисте де да цо кхайкадар ца яхаш, со галваьнна вале, хьо молла вале, хьо къонах вале, хьанийсве со нийсача наькъа тӀа? Ай, аз дӀаделлаш дола къамаьл ваххабисташта тӀом беш да, со де хьатӀакхаьннай жовра вац, со хьанийсве, динца хьанийсвелла со, хьа Даьла. Ай, шо кегдаш ма вале, со хьанийсве со? ЦӀагӀа Ӏохайна маьнге тӀа когаш дехьа дӀай, фу яр е, богаш дехьа дӀайхача хи ши ког оттабаь, ваххабист а пайда. Дий, вежарий, ай, дин тоаде воаллаций хьо? Аз кегбеш бола, аз уммат чу боахаш бола нах дехьа новкъа беций хьо? Хьанийсве со? وإن أسأت, нагахь санна со галвале, йоах Абу Бакр Сиддикъо, فقوموني, со нийсвелаш, йоах цо. الصدق أمانة, бакъ лер тешам ба шоана. Бакъ лер дий из тешам ба. والكذب خيانة, харц лер тийша болх ба. Бакъ лер тешам ба. Харц лер тийша болх ба. والضعيف فيكم قوي عندي, шоангара эшаш вар, шоангара кӀалвиса вар. КӀалвиса вий, шоана юкъе эшаш вар, оаш когаш тӀа бетташ вар. Шоангара йоаца хӀама яр, قوي عندي, сонгара чӀоагӀа ва шоана, аьлар цо. حتى أريح عليه حقه إن شاء الله. Аз цун хьакъ дӀалургдолаш, шоангара йоаца хӀама я, оаш когаш тӀа бетташ, оаш сулахь вар, сонгара чӀоагӀа ва шоана, шоангара хьадаьхка, оаш цун дӀадихьа хьакъ дий, аз цун дӀалургдолаш, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. Даьла, паччахь хиннавар хиннавеций, вежарий? Хеза воагӀа ма йоах къемат даллалца. Дерг. ТӀаккха, والقوي فيكم, шоангара дий, денал долаш вар, оаш лоархӀаш вар, шо цудухьаш вар вий, аьлар цо, ضعيف, сонгара эшаш ва шоана. Оаш дика лоархӀаш вар, шоангара, шо цудухьаш, оаш шоай мел дола хӀама дӀателаш, оаш лоархӀаш вар, сонгара йоаца хӀама я шоана, аьлар цо. Со яхар да, деррига са тара да шо сонгара, аьлар цо паччахьа. Шо дерригаш дий, вӀаьхий вар, къе вар, виза вар, нахага вагӀаш вар, сонгара кӀалвисар са тара да шо, аьлар Абу Бакр Сиддикъо. ТӀаккха, ولا تشيع الفاحشة في قوم, наха юкъе бӀеха хӀама даржаш ма дац хьона, аьлар цо. Наха юкъе бӀеха хӀама даржаш ма дац хьона, إلا عمهم الله بالبلاء, Дала царна бала тӀатоссаш мара, аьлар цо. Наха юкъе бӀеха хӀама даржаш ма дац хьона, Дала царна бала тӀатоссаш мара. Цудухьа бакъ бала беций? БӀеха мел долаш дола хӀама, Дала ма де мел яхаш дола хӀама вай хьадеш, цудухьа бала ба вайга, цудухьа вай хӀама паргӀатдоалаш дац. Иштта мо мара кхы паргӀатдоалаш дац. Вай маьждигаш кӀезига долаш дола, кӀезига Дала, пайхамара яхар дӀакхайкадеш вай маьждига децаре, вай дараш хургдацар вай Дала. Нагахь санна кӀезига дий, кӀезига хьехам. КӀира цӀабеш болаш бола хьехам вайна, дикадар хьаде, водар дита вайга яхаш децаре, хӀанз вай дараш хургдацар вай. Вайна ма хетий, во хӀама дӀадаьккха аьлча, къам дохаде воаллаш санна. Къам дохац, во хӀама дӀадаьккха. Дохий къам. А, йоах дий хьона, къам дий хьона, дӀадаргда йоах дий хьона, нускал хи тӀа доаккхар дӀадоаккхий. Деррига къам дӀадаргда йоах дий. Нускал хи тӀа доаккхар дӀадоаккхий, всё дий хьона. Лица земли жи бе-бе нах дӀаболхаш. Хьадоаккхалчун дайна дий хьона из хӀама. Ала дунен чу ала йиш йола, бусалба саго ала йиш йий цу тайпара? أطيعوني, сона мутӀахьа хилалаш, аьлар цо. ما أطعت الله ورسوله, со Далеи Даьла Элчанеи со мутӀахьа мел волча. ТӀаккха со мутӀахьа хила аьлча, цхьаболчар кхетаб, ай, Далла мутӀахьа хила везаций со, Дала яхар де дезаш веций со, йоах цхьаболчар. Хьона мутӀахьа хилча керастал тӀадоагӀаций сона? Аз со мутӀахьа хила, Далеи пайхамара яхар аз мел яхача. Цо йоах иштта: أطيعوني, со мутӀахьа хилалаш, йоах цо. ما أطعت الله ورسوله, Далеи Даьла Элчано яхар аз мел яхача, со мутӀахьа хила, Абу Бакр Сиддикъ. ТӀаккха, فإذا عصيت الله ورسوله, Далеи Даьла Элчанеи со Ӏаьса хуле, со Ӏаьса ваьлча, аз во хӀамаш хьаде со волавеларе, Далеи Даьла Элчанеи Ӏаьса долаш дола хӀама. Масала, аз яхар жавар дий хьона, дискотеке хьалха гуллаш яхар, масала. Аз яхар, масала, яхар, дискотеке хьалха гуллаш яхар, масала. ТӀаккха фу яр, къаркъаш меллаш яхар, къаркъаш дувхалаш яхар. Вай, Ӏаьсал яц из? Из Ӏаса ве. Цудухьа аьлар цо: «فإن عصيت الله ورسوله», Далеи Даьла Элчанеи со Ӏаса вирзаре, аз Ӏаса хӀамаш хьаде, во хӀамаш хьаде шуга яхе, «فلا طاعة لي عليكم», сона мутӀахьа ма хилалаш, аьлар цо. Аз яхар ма делаш. Нагахьа санна со Далеи пайхамареи яхача тӀара со дӀа а ваьнна, Ӏаса хӀамаш царна со волаваларе, аз яхар ма делаш. «قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله», шоай ламаза хьавола, аьлар цо, са къамаьл чакхдаьнна, Дала ший къахетам болба шух, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. Дала нийсдолда вай ший, Дала ший иман, сабар лолда вайна, Дала ший барт цхьа болба вай, бакъдолча хӀаман тӀа, нийсдолча хӀаман тӀа. Цхьа да хьажал, вежарий, вай хьалха яха, вай хьалха, укх дийца да, но, алхьамдулиллахӀ, хӀаьта пайхамара къамаьл цӀаккха бусалба наха кӀордаде йиш йоацаш я, бусалба наха, иман долча наха кӀордадергдоацаш я, Даьла элча дукха везача наха кӀордадергдоацаш я. Пайхамар вийцав. Пайхамар вийцав. Вийца веце, пайхамара хабараш дийцад. Дийца деце, дийцад. Ӏаламнаха хабараш дийцад. Овлияа хабараш дийцад. Иштта дувцаш Ӏеббалаш бац вежарий нах. Ӏеббац нах, сигича Ӏеббалаш бац. Цудухьа вай Дала мукъ лахь царга лаца, вай мух хьабаргба, вай низ мел хилча. Цудухьа хьал Абу цхьан дийнахьа пайхамар вий, пайхамар Мухьаммад ибн Ӏабдиллахь. Вай ма йоах, цу заман чу са тайпа хӀама хиннадий йоах. Цхьан дийнахьа трофей йий, да, кераста наха хьаяьккха, гӀазоте хьаяьккха трофей йийкъар цар йоах. Пайхамаро дӀайийкъар ше. Пайхамаро дӀа ма йийкъинге хьай аьлар йоах, тӀаккха пайхамара укхаза безам баьб аьлар наха. Вай цу хана аьннад, пайхамара укхаза безам баьб, пайхамар ший гаргарча наха далар из. Тхона доагӀаш дола хӀама тхона хьа а ца луш, пайхамара зулам дир цо аьлар. ТӀаккха хьабаьхка дӀааьлар йоах пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта ма йоах хьона. Ва пайхамар, хьа зулам деш харц хьадийкъад ма йоах, яхар, Даьла Элчан бос хӀусбалар йоах тӀаккха. ТӀера бос бий, из хӀусбалар пайхамара. Новкъа хилар цун, йоах, вас хилар пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьлалли, Даьла Элчалли дикагӀа нийсагӀа хьан нийсъергья, хьан екъаергья из, аьлар пайхамара. Даьла вий, цулли Даьла Элчанал дикагӀа хьан дӀадекъаргда из, аьлар цо. Дала ше сога амар даь ма дий, аз дӀадекъар, аьлар да из. Даьла ва сога амар даьр, аз дӀадекъар. Из ма аьннадий пайхамара, аьлар, тӀаккха хӀама дергдац, аьлар Элчано. Сол доккха халахетар Муса пайхамара даьд акхарна. ХӀама дергдац, аьлар Элчано. Сол доккха къамаьлаш Муса пайхамара даьд акхарна. А Муса пайхамар, цу заман чу хьо жугтий берзан-терзан лувчаш хиннаб. Муса пайхамара зама, цу заман чу. ХӀаьта вай бани хьайийлла яхар бий, ай? Берзан-терзан дий, къаракъаш мел дий, цу чу дий хьона, фу яр, маӀа нах дий хьона, къабенна, бохкий нах. Ай, дегӀан 40 шера тӀехьа ваьнна саг, сона вац, сона фу бани я из. 60 шера тӀехьа ваьнна сага фу бани я из, со кхеташ вац. Ӏовраташ бӀаргагуш, берзан-терзан шоайла дий, доккха да из. Бани ялар из дий. Ялар из бани, ваха мегаш болча чу. ТӀаккха берзан лувчаш бар йоах. Берзан лувчаш болаш, аьлар йоах жугташа, Даьллахьа, эрсий меттала аьлча, импотент ва из, аьлар йоах. Пайда вац, цудухьа Муса, а Муса пайхамар хиннаш хиннад, ший цхьа лувчаш хиннав Муса пайхамар. Ший дегӀ гуш да, эздел хиннав Муса пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏалайхи ссалам. А Мусага иштта аьлар цар, Даьллахьа, иштта ва из, аьлар йоах, нагахьа санна из иштта вецаре, бӀаргагуш лувчаш вар из, аьлар цар. Из ма аьннадий, тӀаккха Дала фу дир, тӀаккха Муса пайхамар цхьан дийнахьа лувчаш волчарна кхера бий, кхера. Кхеро хьатӀабена, Бухаре чу дийца хьадис да хьона, вежарий, сказка бац. Кхеро хьатӀабена, Муса пайхамара барзкъаш хьадийца бедбалар йоах кхеро. Из дӀагучаваккха царна дий, из цунна ӀацӀенвар да. Муса пайхамар царна хьалхашка ӀацӀенвеш гой хьона Дала. ХӀа, гӀийбато ӀацӀенвеш Дала. Гой хьона, тӀабеда Муса пайхамара кхера из, Муса, цу кхера из, Муса пайхамара барзкъаш лочкъадир цо. ТӀехьа удаш Мусаи, хьалха удаш кхерий. ДӀакхаьчача жугташта юкъе дӀачувигир цо, йоах, бӀаргадайра царна, йоах, цун дегӀаца сакхат доацилга, из дий хьона импотент воацилга. Кхетарий вежарий? ТӀаккха Муса пайхамара фу дир? ТӀоардалар йоах кхера. Са барзкъаш мулар даьр аз, аьнна. Кхетарий вежарий? Уж, Ӏийса пайхамара наьна акхар Даьла сесаг я йоах. Ӏийса пайхамара акхар Даьла воӀ ва йоах. ТӀаккха со ца аьлча Ӏембий вежарий? Даьла вац. Дуне мел хургдолаш да, Дала Къуръан тӀа йоах: «ولو شاء الله لهدى الناس جميعا». Нагахьа санна АллахӀа лайна даларе, Дала берригаш нах нийсса цхьан наькъа тӀа баьгӀа хургбар Дала. АллахӀа лайна даларе из, Дала массабола нах цхьан наькъа тӀа баьгӀа хургбар. Цхьабакъда Далла лайна дац из. Дала хӀама лайна дац, Далла лайна дац, Дала вайна ши никъ хьабиллаб, жожагӀате бодари, ялсмале бодари. Дала дув биаб жожагӀатена: аз йизанна йизаргбий хьона. Дала ше йизанна йизачул тӀехьагӀа жожагӀате Дала аргда цунга: «Ва жожагӀате, йизарий хьо?» аьнна. «يوم نقول لجهنم هل امتلأت؟» Дала хоаттаргда жожагӀатенга: «هل امتلأت؟ Йизарий хьо?» ЖожагӀатено жоп лургда тӀаккха: «هل من مزيد؟ ХӀай Веза хинна вола Даьла, кхы хӀама да са сона чудала дезаш?» Иштта низагӀа хургья уж жожагӀате. Дала чӀоагӀо яьй шайтӀанна, цу шайтӀан тӀехьа мел баьрзачарна, жожагӀатенца аз чӀоагӀо ма йий шоана. ТӀаккха цу жожагӀате бахачар аргда шайтӀанга, аргда цар: «Веза хинна вола Даьла, из дар хьона тхо тувладаьр», аьнна, пӀелг тӀахьокх. ШайтӀано фу аргда хой? Э, да, сом. Аз хьона дӀахозадаьр хьай вар тӀехьа баьрза. Дала лорадолда вай царна, вежарий. Дала ший иман, сабар лолда, Дала нийса долда вай, Дала бакъонна тӀехьа доаллалда вай.